et oli võimalus olla Soomes Loviisa nimelises väikelinnas. Nüüd alates septembrikuust detsembrini vahelduva eduga, vahepeal käisin siin Eestis ka. Seal on siis üks selline loomemaja, mida peab selline Loviisa, ütleks kohalik aktivist Jouni Jeppinen, kes ise on küll meister Sepp ja ühtlasi ka selline ise hakanud arheoloog ja veel päris mitme ametimees, et selline kunstihuviline inimene. Ja ta on seda loomemaja seal juba päris kaua pidanud. Et mina sattusin sinna oma õpetaja Tõnu Kõrvitsa kaudu, kes siis ise seal kusagil 90-ndatel käis muusikat kirjutamas. Ja tema kaudu siis on järjest käinud siin veel Ülo Krigul. Viimati käis Maria Kõrvits ja siis nüüd heliloojatest mina olin järgmine. Aga ühtlasi käib seal ka päris palju visuaalkunstnikke Eestist. Et tean, et ka jaanuaris nüüd järgmine inimene, kes sinna läheb, on ka üks Eesti visuaalkunstnik. Ja et oli lihtsalt võimalus siis elada ühes korteris, kus oli digiklaver. Ja ühtlasi olid mul Sibeliuse majamuuseumi võtmed, kus oli siis tiibklaver kasutada. Et Sibelius siis ka ühtlasi suvitas selles väikelinnas ja see kohalik laste muusikakool nüüd tegutseb siis tema selles majamuuseumis nii-öelda. Ja et põhimõtteliselt sain siis seal keskenduda ühele asjale korraga, võiks öelda. Et üldiselt siin Eestis elades nagu peab tihti tegelema mitme asjaga korraga, aga seal nagu siis valdavalt tõesti päev algas nii, et iga hommik sai muusikat kirjutada ja päeva teises pooles siis süüa teha ise ja lihtsalt ringi jalutada seal linnas. Ja et ütleme, see elurütm oli oluliselt rahulikum, kui ta on siin Eestis elades. Aga et siis kirjutasin seal 1,2. Et selline võib-olla enda jaoks olulisem asi on selline teos nagu Õhtu ilu, mis on siis segakoorile, keelpilliorkestrile ja väiksele koorile, mis on plaanis siis ette kanda 20. mail oma autori õhtul Niguliste kirikus ja peaks kestma umbes 25-30 minutit, et minu jaoks selline väikene väljakutse kirjutada pisut sellest suuremat vormi. Et sellega ma tegelesin seal täitsa niimoodi kuu aega jutti. Aga sai ka kirjutatud veel mõningaid koorimuusika tellimusi ja ühega pala näiteks altflöödile ja marimbale. Kuna paar sõpra muusikaakadeemiast esitasid selle soovi, et kas ma võiks kirjutada, ja siis kuidagi sügisel see koosseis inspireeris mind. Et kuidagi sügisest lehtede värvumine ja just need värvide ülemine, see atmosfäär, mis sügisel on, mulle tundus, et seda on võimalik pisut väljendada ka just altflöödi ja marimbaga. Selline igal juhul huvitav periood oma harjumuspärasest orabrattas kulgemisest oluliselt erinevam. Ja ma tunnen, et seda oli mulle väga vaja, et nüüd tundub kuidagi ka siin tagasi Eestis olla palju värskem ja kõik see, millega me siin tegelenud oleme, tundub jälle inspireerivamat kuidagi nagu rohkem kui võib-olla enne Soome minekut. Et kolmapäeval siis tuleb ettekandele kolleegium muusikaale jõulukontserdil minu koorilaul Ave Maria segakoorile. Et selle tellis mul siis kolleegium muusikaale dirigent Hendrik Üksvärav. Ja alguses pisut kõhklesin, kas mul on aega kirjutada midagi selleks kontserdiks. Aga siis tundus
mind inspireeris siiski selle koori kõla, millega ma olen ka enne kokku puutunud, nad on minu teoseid laulnud ja et kuna nende kontserti selline keskendumispunkt on just Ave Maria ja O Manium Mysteriumit, siis ma otsustasin, et ma prooviks kirjutada Ave Maria tekstile, mida ma küll olen teinud juba varasemalt, meeskoorilaulu ja naiskoorilaulu näol. Aga see tekst on mind alati kuidagi lapsest peale puudutanud, et minu mõelest on see üks ilusamaid ladinakeelseid tekste. Ja tõesti väga palju teliloojad on kirjutanud Ave Maria tekstile muusikat ja minu sellised eeskujud Ave Mariadest on olnud Franz Piibli ja Anton Bruckner ja Jakob Arbefeldt ja Ave Maria, et mulle tundub, et see minu loodud Ave Maria kuidagi kaudu on sugulane võib-olla nende Ave Mariadega, et see mingi armastus, mille ma noorena või siis lapsena kaasa olen saanud neid lugusi kuuldes ja hiljem ka ise lauldes võib-olla peegeldub selles teoses, et pisut tekkisid kõhklused, et kas ma üldse saaksin nagu oma nime sellele loole alla kirjutada, kuna võiks öelda, et on üsna nagu vanakooli lugu see, et ei ole seal liiga palju sellist, mida asetada nagu 21. sajandi esteetikasse, aga samas mõtlesin, et see tekst just kui ise tingis sellise muusika minu jaoks ja mulle tundub, et sellise tekstiga nagu ei saa nii-öelda trikitada, et see, mis su seest tuleb, seda peab usaldama ja mina lähtusin antud juhul väga meloodiast, et kõigepealt nagu sündiski lihtsalt puhtalt see meloodia täiesti ühe äälsena ja siis hiljem siis nagu tegelesin selle seadmise. Ja mind isiklikult ennast see meloodia puudutas seal Soomes olles ja kuidagi oli ilus seda lugu kirjutada, nii et loodan, et see sobib Niguliste võlvide alla kolmapäeva õhtul helisema.